Күндү оҕолор, эһиги иннигитигэр ис туругу бөҕөргөтөр анал сүбэ карточкалар. Олох киэҥ аартыгар үктэнэргэ, олоххо бэлэм буоларга, ыгым кэмнэргэ хайдах буолуохха, ханна барыахха, тугу талыахха диэн уустук ыйытыкка хоруйдуур сүбэ-ама, көмө-тирэх карточкалары бэлэх уунабыт. Туһалыа диэн эрэнэбит. Үөрэх үксүүрүгэр өйгүт кыайарынан үлэлэһиҥ. Анемподист Софронов Алампа, саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ. Өскө наһаа баҕарыаҥ, наһаа күүскэ кыһаныаҥ, баҕарбыккын толоруон, санаабыккын оҥоруон. Петр Тобуроков, саха народнай поэта. Ким баай дууһалаах, ол бараммат баайдаах. Мин эрэлим улахан, мин эрэлим сырдык. Леонид Попов, саха народнай поэта. Дьон эрэлэ, итэҕэлэ эн бүдүрүйбэт тирэҕиҥ. Ону хаһан да түһэн биэриэ суохтааххын. Борис Федорович Неустроев, Мандарус, Саха сирин аатырбыт тимир ууһа, норуот маастара, Духовность академиятын академига. Кырдьык кылыс, уот болот, киһи көтөр кыната. Кырдьык эрдээх дьон дьоло, кырдьык сайдыы ырыата. Семен Данилов, саха народнай поэта. Доруобуйа курдук сүдү баайы, харыстыахха күнүн аайы. Иван Федосеев, Даусо, поэт, прозаик, тылбаасчыт, литературный критик. Талаан үрдүккэ түөҕэ ыҥырар, норуокка туһалыыр үрдүк аналлаах. Софрон Данилов, саха народнай суруйааччыта. Иллээх киһи элбэҕи айар. Иван Мигалкин, саха народнай поэта. Үйэн оҥордулар Дьяконова Ольга Спартаковна, психолог, Таатта улууһун үөрэҕин управлениетын специалиһа, Миронова Саргылана Константиновна, Таатта лицейин педагог-психолога.